Siwmai ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n saff gan iach. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi. Yn y fideo hwn, fan yma, ni'n parhau gyda'r datblygiad o'r wefan app GemStoriAp. Yn edrych ar yr tudalen cam 2, dwi'n yn teimlo mae'r gomod o gwagle o gwmpas y rhestr o eriau yn enwedig ar y lled ymylion ar y chwith ac hefyd ar y dde. Felly, os rydyn ni'n yn de-clicio ar yr adael o gwmpas y rhestr, ac wedyn dewis yr achwilio, ac wedyn yn y cod ar gyfer yr gwrthrych y rhestr dydolwyd, mae'r hyn yn arddangos yr ardaloedd gwahanol yn y lliwiau gwahanol, ac wedyn yn yr amgylchiad datblygwr ar y tab elfennau os rydyn ni'n clicio ar y gwelod ar y dulliau, ac wedyn i llusgo yr ffin o ffenestr ar gyfer y dulliau i fyny. Mae'r llun yn arddangos a fod yr gwrthrych yr rhestr dydolwyd go iawn yn y lliw glas, yr bombas ar gyfer y rhestr hyn yn y lliw gwyrdd, ac hefyd yr ffin ar gyfer yr gwrthrych rhestr dydolwyd yn y lliw gell golau. Ac felly, trwy hyn, dwi'n gallu mynd yn ôl i'r cod tarddiad, a dyna fe ar y llinell 134, ac dwi'n gallu mynosod y gosodiadau ar gyfer y priodoledd ar gyfer y dull fel hyn. A dyma'r newidiau ar y llinell 134. Dwi'n wedi mynosodi yr priodoledd newydd ar gyfer y dull gyda'r eiangder o'r 95%. Y rheswm ar gyfer y 95% yw, os ydy yn 100%, fe allai hyn yn achosi y gwrthrych i estyn gormod i'r dde, ac fe allai hyn yn creu yr bar sgrolio ar y gwelod i sgrolio i'r dde sydd dwi'n yn eisiau i osgoi, ac wedyn ar gyfer yr lled ymylon, mae'r hyn yn 10 pixel, achos dwi'n eisiau i cael gwared o'r gwagle o gwmpas yr gwrthrych, ynglyn at yr ardal yn y lliw gell. Ar hyn yn dirwedd yr ardal ar gyfer yr lled ymyl, ac mae'r ardal gwyrdd yn ardal ar gyfer yr bombas. Felly dwi'n wedi ysodi yr lled ymyl i fod yn 10 pixel, ac wedyn y bombas i fod yn 2 pixel ar gyfer y brig, 4 pixel ar gyfer y ochr dde, 8 pixel ar gyfer yr ochr gwelod, ac 15 pixel ar gyfer y ochr chwith. Mae'r gosodiadau ar gyfer y bombas sydd 4 ohonynt gwahanol gyda'r arthnod gwagle yn symud yn y cyfeiriad y cloch yn dechrau ar y brig. Felly os rydyn ni nawr yn dadebru y dudalen, mae'r hyn yn digwydd, ac mae'r hyn yn edrych yn ychydig gwell, ac mae'r hyn yn berthnasu i'r doddiad yn y rhestr o beth i'w wneud ynglyn at yr gweithrediad parhaus i gwellau y defnyddiadrwydd o'r app. Felly, yn ôl ar y rhestr o beth i'w wneud, wrth yr fideo olaf, rydyn ni'n dal yn parhau gyda'r swyddogaeth cyn symud i dudalen 3 i achub i lewl y storfa y diffiniadau Cymraeg ar gyfer y gyfeiriadau yn y dudalen 3. Wel, ar y dudalen cam 2, os rydyn yn de-clicio ar y botwm nesaf ac wedyn ar y botwm archwilio, a dyma'r cod HTML ar gyfer yr botwm nesaf, mae'n galw ar y ffwythiant dudalen cam 2 nesaf ar yr digwyddiad ar y cliciad. A dyma'r ffwythiant dudalen cam 2 nesaf, mae'n dolennu trwy'r pwb gwrthrych gyda'r enw dosbarth XLTX diffiniad, ac os ydy'r gwerth yno fe yn gwag, i atal y doleniad ac i ddangos yr athrawad ar gyfer y defnyddiwr i lenwi y data sydd yn diffygio. Ond, yn y cyfamser yn yr un doleniad, yn ni'n gallu adeiladu y data sydd wedi ei lenwyd hefyd fel hyn. Yn gyntaf ar y llinell 198, dwi'n angen i gychwynyddio yr amwolyn i gynnal yr llunen ar gyfer y data, sef LTX diffiniadau sydd yn ei gychwynydwyd i gwagder. Wedyn,
Yn y prawfholiad ar gyfer yr aelod gwerth yn y gwrthrych a'i ydy ei yn gwag. Dwi'n wedi ychwanegu ardal amgen, sef os nid yw yn gwag, i adeiladu yr arwolyn i gynnal y data, ac mae'r hyn yn cynnwys y rhif munegau cynhyrchwyd oddi wrth yr llun hunaniaeth, gyda pob arwyddnod sydd ddim yn rhif wedi tynnu mas. Ac wedyn, dwi'n ancyd y todi yr arwyddnod blaen slaid, ac wedyn y gwerth imiwn yn yr testyn blwch, ac wedyn fel gwahanwr rhwng y geriau, dwi'n yn defnyddio y triphlyg tandyllell, ac ar ôl y dyluniad, dwi'n yn effro y llun hwn. Oherwydd mae'r y cod yn y JavaScript, mae angen i llanddebru y dudalen trwy'r pwyso ar y botwm rheoli gyda'r botwm F5 fel hyn. Ac wedyn rydyn ni'n gallu lenwi y bylchau fel hyn. Nawr, os dwi'n yn clicio ar y botwm nesaf, roedd yr neges effroad fan yna yn gywir. Felly, ar gyfer y chwilota, dwi'n yn gallu mewnasod effroad gyda'r amrolyn ar gyfer y data, tu flaen iddo fe fel hyn. Ac wedyn yn llawn debru fel hyn. Ac unwaith eto. Nawr mae'r rhyw fath o gwach sy'n wedi digwydd, achosid trwy'r gwach syllafiad. Unwaith eto. A dyna fe, i cynnal y diffiniadau Cymraeg ar gyfer y dudalen cam 3, ond arweiniodd y botwm sydd ymlaen i'r dudalen cam 3 heb lenwi y blychau i gyd, achos mae'r ffythiant yn diffygio rhyw fath o banner ynglyn at y cyflwr o data ar y dudalen. Felly i datrys hyn, dwi'n wedi creu ar y dudalen 199 yr amrywolyn bwleiaidd bu cyflawn cychwyneddwyd i 1 sef gwir. Felly ar y llinell 206, os ydy'r gwerth yn gwacter, i newid i ddim, sef anwir. Felly, ar y llinell 218, os ydy'r bu cyflawn yn wir, wedyn i galw ar y ffythiant tudalen nesaf. Felly, mae angen i llawn datebru, ac wedyn ail dechrau, nesaf, a dyma'r data, ac mae'n angen i barhau i cwblhau y dudalen, fel hyn. Ynglyn at y neges gwach sydd ar y llinell 209, ddim yn gallu darllen y prydoleddau o'r amddiffynwyd yn darllen alysod yn y ffythiant tudalen cam 2 nesaf. A dyma'r llinell, mae'r hyn yn digwydd oherwydd y fod yr aelod o'r gwrthrych hunaniaeth eu hunain yn gwrthrych ac nid llunen. Felly fel gwrthrych, does dim llwybredd ffordd alysod yno fe. I galw ar yr llwybredd ffordd alysod, mae angen drawsnewid y gwrthrych hunaniaeth i'r gwrthrych llunin, fel hyn. Wedyn, os rydyn yn llawn datebru unwaith eto, ac wedyn yn ail lenwi, ac wedyn nesaf, a dyma'r data, ond rydyn yn diffyg y gwerth yn y testyn blwch 19. Ac wedyn, nawr mae'r data yn cynnwys y geriau ar gyfer yr rheseg gorllawn yn y dolyniad. Rydyn ni'n gallu datrys hyn trwy'r prawfholi ar gyfer yr bodolaeth o'r aelod hunaniaeth yn yr gwrthrych fel hyn. Ar y llinell 202, os ydy'r y fath o'r gwrthrych cyfredol dot hunaniaeth yn cyfartalu i amddiffynwyd, wedyn i parhau i'r dolyniad nesaf. Ac hefyd ar y llinell 203,
mae angen I wneud yr un peth gyda'r aelod gwerth. Wedyn, os rydyn Llandybri, fel hyn, ac wedyn al dechrau, ac wedyn clicio ar y botwm nesaf, ac wedyn al lenwi y tudalen 2, ac wedyn nesaf, a dyma'r data heb yr geiriau amddiffynwyd, a dyma'r dudalen cam 3. Nawr, y cam nesaf yw I achub y data yn yr amwolyn LTX diffiniadau I mewn i'r leol ystorfa fel hyn. Ar y llinell 218, dwi'n wedi creu y doddiad newydd yn yr leol ystorfa sydd yn galw XSA diffiniadau. Felly, os ydyn nawr yn achub y ffeil ac wedyn yn llawn datblygu ac wedyn yn al dechrau ar y dudalen cam 1 ac wedyn nesaf ac wedyn al lenwi fel hyn. Ac wedyn nesaf. Ac os ydyn nawr yn morllywio i'r tab cymwysiad. A dyma'r data yn yr doddiad XSA diffiniadau. A dyna ni I gyd ar gyfer nawr, ond fel arfer mae'n pwysig I gefnifynnu neu arbed ar gefn. Felly, dyma'r pregeth neu gyfeiriadur ar gyfer yr taflun neu eddyl. Fel arfer, dwi'n mynd I dewis boop file yn y pregeth. Trwy pwyso ar y botwm rheoli gyda'r botwm ec ac wedyn yr amgen gyda'r D ar gyfer yr ffôn cof allanol ac wedyn unwaith eto yr rheoli gyda'r V I bastio mewn fel hyn. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darlledwr yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach a hwyl.